Wuese nen Ter, gadia a doo, man er doo na ka u tsôron gbem sha won. Anmgbianev av mba doon mo ishima ken Kristu, nyian ka Lahadi u sha utaan ken shighe u mzungu ken inyom i C. Se lu van nen mpase u Loho u Dedoo sha tashan u Katoliko u Tiv Zwa, sha zwa u Fada David Melaba. Yô, se ungwa nen imôngo. Tere, aluer we u wer afereka ase iko yô, ka hanma nan til sha Tere? Kpa we u ngu a mnder u asorabo sha er a cia u yô. Anmgbianev mba doon mo ishima ken Kristu, nyian ka adua wase u sha utaan ken shighe u mzungu ken inyom i C. I Loho u Dedoo lu nyian ken uwer u Orjighjigh John, ityough sha 8, ivur 1 zan zan ki 11, ngu wan se kwagh sha mlu u Aôndo. Aôndo ka Ter u mhôôn man dooshima hen mbaasorabo. Ka nahan ken Loho u Dedoo sha uwer u Orjighjigh Marku, ityough 7, ivur 17 la, Yesu kaa a Mbafarishi kua mbangeren ye, ka mbaperapera un va u va yilan ga, kpa ka mbaasorabo je. Anmgbianev ken Kristu, isumev ku Loho u Dedoo u nyian ngu ôron se kwagh sha mwar u idyakwase u Mbafarishi kua mbangeren lu kôr un a idya i eren ndou ndou la. Man er ve va a na hen Yesu yô, ve gema ve gba keren Yesu ken zwa sha mbampin mba sende ityough, sha er vea zua a ityôkyaa i vea sende un a mi yô. Yesu fe afereka a ve yô, a kaa a ve er, or môm ken a ve u nan lu a isholibo ga yô, nana vende taan un iwen. Tsô mba ongo nahan yô, ve gba ibo ken asema a ve, tsô ve cii ve due môm môm, ve undu ijiir la. Anmgbianev av ken Kristu, hanma orperapera shin mbajighjigh mba se ember uniongo u ve mban ne cii, môm u iyange nan lu a myina shin icôghol ga yô, nan ngu ga. Orjighjigh Augustine, iyange wen kpa lu a mbamyina kpishi. Orjighjigh Paulu, iyange wen kpa lu a mbamyina, wen je a yan lu u wuan Mbakristu. Orjighjigh Matiu iyange lu u ngohol kpandegh shi nyen ior. Kpa Aôndo tsua ve, shi tindi ve, shi tsea ve sha u ve lu mbashirityom mba eren wen tom yô. Kwagh ne ngu tesen se cii nahan ye, Aôndo nengen sha mbamyina asev ga cii. Aluer Aôndo wa mbamyina asev iko yô, or môm nana war ga. Sha ci u hanma orumace yô, nan ngu a mshi ken nan. Se cii se mba uma sha deke la u Aôndo. Hanma shighe yô, Aôndo ne se injô sha u se cii kpaa se den mbagenev a myina vev yô. Kpa ityesen i dooshima i Kristu a ne se ne, gema taver se kpishi. Se hemba soon ityesen i tse i Mose lu na se la, ityesen i kuran atindi man gema wuan anmgbianev. Yesu na se ityesen i he i dooshima, shi a tese se, se se deen anmgbianev asev a asorabo ve, er se kpaa a deen se a ese yô. Ka se undu igungu kon u ken ashe ase, i gema i lu iwen kon i ken ashe a anmgbianev asev, i hemba maan se iyol u fehen kera ye. Mbafarishi kua mbangeren mba ve va a idyakwase hi Yesu la, ve cii ve lu mbaaferev, kpa ve undu u zayol ve lu kwagh u idyakwase la hemba lu maan ve ishima ye. Ka nahan man Yesu kaa a ve er, or u nan lu a isholibo ga la, nan hii keren kwase la iwen. Anmgbianev av, Yesu Kristu yange va shin tar ne sha u va yangen atindi ase ga cii, kpa yange va sha u una va sôr atindi ne, una ver atsembelee. Man hanma tindi u a lu a mhôônom ma kôron shin dooshima u tesen keregh ga yô, tindi la ka tindi u ifer man u imer kpaa. Gadia Ter wase ka Ter u mhôôn. Ter wase ka mhôônom ma zungwen kua dooshima. A lu Yesu Kristu u a lu a isholibo iyol ga kpa lumun u den mbaasorabo a asorabo ve yô, we man mo kpaa se hen u den anmgbianev asev a asorabo ve. Ka ityesen i i he i dooshima i Yesu a va a se a mi je ne. Hemban cii je yô, shighe u zungwen, shighe u ken mzungwen, shighe u Lent ne, ka shighe u hanma or wase nan hen u hôron kwaghyan zumber man kôron iyol tsaha sha akaa a hôngorough tsoom. Ka shighe u himen iyongo vea mbaihomov asev, man pasen ve loho u dooshima man u mhôôn kpaa. Yô, se de nen iyer i ôron Aôndo a ôôn iyev sha ci wase. Nyian Yesu Kristu tese se kwaghfan sha ijir i ôron i idyakwase, ijir i ôron i sha mkanam, man ijir i ôron i sha mimi. A tese se kwagh u mbanciijiav, mbangeren man Mbafarishi, ve lu ior mba eren kwagh sha gbenda u mimi. Idyakwase u iyange i kôr un a idya i eren ndor ndor la, iyange lu tswen ga. Kpa mbangeren man Mbafarishi cii, iyange ve tam inum sha kwase la tseegh, ve undu nomsoor la, u tesen a mpaa man atsereke. Yô, Yesu venda imba ijiir ne. Ka nahan iyange Yesu taver ikyikya a asema ve, man ve cii kpaa mba gbe ibov iyol ve yô, ve due môm môm ve undu kwase la. Nahan Yesu mase kaan er: Aluer mo ve kpa nan nôôv ibo ga yô, mo kpaa m nôôv ibo ga. Yem ayol man de kera shi eren isholibo ga. Yô, we man mo se mba di vough i ka idyakwase la nahan. Kpa Yesu Kristu ngu zungwen se mhôônom, shi a na se injô sha aeren ase a ifer, man ngu kaan a vese er, se cii se yem man se de kera eren isholibo ga. Shighe u mzungu ne ka shighe u hôron iyol sha asorabo a eren man zungwen sha a kpaa. De se lu nen mbangeren man Mbafarishi mba keren u sen ityough shin mba ôron anmgbianev ijir sha anyi ga, kpa se lu nen i ka Ter wase Yesu Kristu, wen shon u a nengen sha mbamyina asev ga kpaa. Ka a lu a mhôônom ma kôron, man hanma shighe u se gum ishima man se va hikim na yô, ka a lu a zungwen se mhôônom, shi a lu den se asorabo. Se sôn nen Tor u uma, una rumun yô, a na se gracia u taver sha u parev amen a Satan man eren aeren a dedoo. Hemban cii je yô, hen shighe u mzungu ne, sha er se va ember iniongo i Paseka i mough na shin ku, vea na imôngo yô. Bem u Ter a lu a ven cii. Anmgbianev av, ngun ka loho u dedoo u se ungwa sha zwa u Fada David Melaba je ne. Yô, lu nen dedoo, ne ungwa vese Lahadi u sha, yô, Lahadi a doo.